Selamlar sevgili dostlar. 4 Temmuz 2023 Salı günü günlük astroloji yorumuna hoş geldiniz. Hepiniz ben Deniz Altın. Sevgili dostlarım. Evet, şu anda 3 Temmuz Pazartesi akşam saat 6 sıraları size bu yayını çekiyorum ve yarını konuşacağız. Evet, dolunayımızı yaşadık. Güzel bir dolunay, güçlü bir dolunay. 10 gün etkili olacak arkadaşlar. Önümüzdeki 10 gün hayatımızdaki temel kavramlar, özellikle önemli konular, sorumluluklarımız, görevlerimiz gündemimizde olacak hepimiz. Bir de biraz daha böyle ev, aile ile ilgili konular ve hafif böyle aşağı çekileceğimiz durumları çözmek durumunda kalabiliriz. Dün tek tek burçlarınızı da anlattım. Dünkü yayında eğer izlemeyenler varsa lütfen Dolunay burcunuza ne getirecek dünkü yayından izleyebilirsiniz. Yani 3 Temmuz ve Dolunay, Oğlak Burcu'nda Dolunay yayınında anlattım. Evet ve şu anda bir teşekkür edeceğim ben de sizlere. Dün o kadar çok geçmiş olsun mesajı aldım ki var olun, sağ olun. Gerçekten gönülden, kalpten dilediğinizi o kadar hissediyorum ki. Ama çok da üzülenler olmuş. Çok da üzülmeyin arkadaşlar. Bu hemen hemen her kadının başına gelen, artık o kadar yaygın olan bir göğüs, küçüktü benimkisi ve ilk evre göğsümden bir kitle alındı. Ameliyat oldum ve şu anda kemoterapi yaşıyorum ve hemen hemen 5 kadından bir tanesinde de var. Lütfen siz de rutin kontrollerinizi sakın ihmal etmeyin. Beni izleyen kadın dostlarım. Evet, gayet iyiyim bu arada. Hiçbir şeyim yok. Hiç korkulacak da bir şey değil. Buradan da benim gibi bu sağlık sorunu yaşayan arkadaşlara moral olsun. Gayet normal. Yani günlük hayatıma devam ediyorum. Hiçbir sorunum yok. Zaten ne ağrım ne sancım, hiçbir şeyim yoktu. Böyle aniden çıktı ortaya. Sevgili dostlar, tekrar çok teşekkür ediyorum hepinize. Elleriniz dert görmesin, gönlünüze sağlık diyorum. Bakalım bugün gökyüzünde neler var, nasıl hareketler var, bizi neler bekliyor. Önce şunu söylemek istiyorum. Marketlerde, her yerde her şeyin etiketleri değişiyor. Hatta şöyle söyleyeyim, etiketler değişmiyor. Kasaya gidiyorsunuz. Bugün ben bunu birebir yaşadım. Aldığınız etiketten değil, hemen kasaya giriyorlar, diyorlar ki güncelleme gelmiş, o fiyattan değil bu fiyattan. Yani artık arkadaşlar etiket değiştirmiyorlar bile, çünkü o kadar ürünün etiketini değiştirmeye zamanları yok. Bunun ardı arkası da kesilmeyecek, inanılır gibi değil. Önerim size şu: eğer kasada böyle bir şey rastlarsanız, ki muhakkak rastlayacaksınız, lütfen itiraz edin. Çünkü almış olduğunuz ürünün üzerindeki etiket fiyatından ödemek durumdasınız. Kasada güncelleme geldi, o fiyata satmıyoruz dediklerinde tüketici haklarına hemen başvurun ve bunun yasal bir şey olmadığını sakın unutmayın. İtiraz ettiğiniz anda zaten o parayı ödemiyorsunuz. Bilginiz olsun. Bugünlerde bunu çok yaşayacağız çünkü. Benzine de sanırım zam geldi. Zaten zam yağmurları şu anda devam edecek. İşte emeklilere, memurlara belli bir zam yapıldı. Şimdi diğer şeylere zam yapılıyor. Bu zamların da daha yapılmadan eridiğini zaten gördük. Allah hepimize yardım etsin diyorum. Evet, bugün neler olacak bakalım hep beraber sevgili dostlarım. Ayımız Oğlak Burcu'nda devam ediyor. Görev, sorumluluklar, önemli işlerimiz, devlet dairesindeki işlerimiz veya böyle bizim için önem taşıyan tüm sorumluluklarımızı yerine getirmek için güzel bir gün. Bu arada Mars gününde olacağız. Bunu da hatırlatmak istiyorum. Gerçekten çok aktif, hareketli bir gün. Şuna dikkat edin. Bu dönemde ağır sporlara lütfen dikkat edin. Dizler, kemikler, iskelet sistemi gibi biliyorsunuz bu süreçte bunlar arada böyle arıza verebilir. Ona dikkat edin. Bir de şunu hatırlatmak istiyorum hemen önden size. Dolunay fazı artık geçti. Diyete girmek, kilo vermek, zayıflamak için çok güzel günler. Bir de bugün Mars günündeyiz ya. Mesela buna niyet edin. Hatta bir adım atın diye tavsiye etmek istiyorum. Hayatınızda azalmasını, küçülmesini, çünkü Dolunay fazı küçülüyor, İstediğiniz ne konu varsa da hayata geçirmek için güzel bir dönem başladı. Şimdi devam edelim bakalım. Bugün saat 19.43'te ay boşluğa girecek. 20-29'a kadar kısa bir süre boşlukta, yani akşam saatlerinde ay artık Kova burcuna geçmiş olacak. Ama biz bugün değerlendirelim. Çünkü bugün
Özellikle sabah saatlerinde Uranüsyen bir etki var. Gece saatlerinde Şironyen bir etki var. Bu ne demektir? Bizim için gayri ihtiyarı yaşadığımız her konuda bir yenilik yapma zamanıdır. Bugün öğle saatlerine kadar bu geçerli. Yeni bir şeyi denemek, yeni bir şeye geçmek, özellikle bütçeyle ilgili konularda bence deneyebilirsiniz. Bu ilişkiler için de söyleyebiliriz ama daha çok parayla, işle ilgili. Ama gidip de işinden ayrıl demiyorum. Yanlış anlamayın sakın. Dolunay fazındayız çünkü Dolunay evet yeni fazı oldu ve küçülüyor. Burada farklı bir stratejiden bahsediyorum. Bir strateji uygulayabilirsiniz. Yani bugüne kadar yaptığınızın tam tersi bir şey. Yani sabah saatlerinde Uranüs bu etkiyi veriyor. Diğer yandan bugün saat 13.42-14.42 Ay Mars 150'li var. Genellikle Ay Mars 150'likleri çok da yani sevmediğimiz haberler, yani hoşlanmadığımız konuları getirebilir. Biraz böyle stres yaratan durumlar, kişiler, konular hayatımıza gelebilir. Özellikle sağlığa burada dikkat etmenizi tavsiye edeceğim. Bugünün güzel açısı saat 15.48, 16.48'de Ay Neptün üçgeni var. Seksil var pardon, Oğlak Burcu'nda çünkü. Biliyorsunuz Neptün olduğu zaman işin içerisinde çok daha güzel, daha tatlı, daha sakin, daha kabulde, daha gönülden dualarımızın kabul olacağı bir saat. Bunu da değerlendirin. Genel öte yandan. Şimdi şöyle bir şey var. Çok da keyifli, çok mutlu, çok böyle lay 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 bir gün değil. Ay Oğlak Burcu'nda olduğunda zaten bizim için yani çok önemli konular gündemde olacağı için daha çok sorumluluklarla ilgili konular. Bunlar biraz geri plan düşecektir. Şimdi tam da önemli bir saat vereceğim size. Bu arada güzel saatlerimiz var. Onları not aldım. Onları söyleyeceğim şimdi. Saat 18.45, 19.45 arkadaşlar. Ay Plüto ile kavuşuyor. Zaten 19.45'te de boşluğa girecek. Şunu hatırlatmak istiyorum. Plütonik bir etki var biliyorsunuz. Plüton şu anda kaç derecede? Size söylüyorum. 29 derece Oğlak'ta. Plüto ile kavuşuyor. Bu kimlere iyi gelir arkadaşlar? Toprak elementi demeyelim de burada biraz yaş gruplarına gideceğim. Doğum haritanıza bakınız. Plüton'u Başak Burcu'nda olan dostlar. Mutlaka çoğunlukta aramızda. Plüto Başak'ta, Plüto özellikle 29 derecelerdeyse size çok iyi gelecektir. Bu arada Plüto'su Başak'ta olan tüm arkadaşlara bu Haziran ayına kadar iyi gelecek bir süreç. Unutmayın çünkü Jüpiter etkisi var. Evet, bu çok önemli bir detay. Plüto neydi? Temel kavramlar, değiştirmek istediğimiz, zaman zaman mobbinglere uğradığımız, bizim için kaotik durumlarla ilgili ama köklü değişimleri de hayata geçirmek, hareketlendirmek için, yani harekete geçin, güzel bir zaman. Ama diğer yandan Plüto baskısı da gerçekten ruhani olarak da bazen böyle bir çöker insanın üzerine. Dolayısıyla da bunu ilişkilerde dikkat etmesi gerekiyor bazı burç grupları. Kimler? Mesela öncelikle Aslan, Terazi ve Koç burçlarının son günlerinde doğan veya 29 derecelerde yükseleni olan arkadaşlar. Çalıştığınız yerde, ilişkilerinizde, aile içindeki ilişkilerinizde, evli olanlar partner ilişkilerini lütfen burada baskı uygulamaktan vazgeçin. Böyle bir şey saat 18.45-19.45 aralığında dikkat edin lütfen. Ay etkisi her zaman dediğim gibi geçici bir etki ama yine de dikkat edin. Evet ve gelelim 21.47-22.47 arkadaşlar. Evet, Ay Kova burcuna geçmiş olacak daha doğrusu ve düğümlere de kare yapacak. Bu dolunayın bizim için daha böyle sert, biraz daha seçimlerle ilgili, tercihlerimizle ilgili. Yani burada kadersel diyoruz ya, geçen gün bir arkadaş oturmuş bayağı bir üşenmemiş kadersel konuyla ilgili bilgi vermiş, sağ olsun, buradan ona teşekkür ediyoruz. Bu kadersel dediğimiz şey yani sizin tercihleriniz değil de maalesef bazen yaşamak gerekir ya bazı şeyler. Hani yaşamamız gereken bir takım zorlayıcı konular olacak. Bakın burada para girecektir işin içine. Sosyal durumlar girecek. Toplumsal konular girecektir. Bunlarla ilgili böyle biraz sıkıcı durumlar olabilir. Burada da kim etki alır? Yine aslına bakarsanız sabit grup burçların yani Kova, Aslan,
boğa ve akreplerin ilk dereceleri etki alır. Buradan dikkat edin lütfen. Çünkü biliyorsunuz Plüto düğümler şu anda 1 derecede boğa ve akrep aksında. Ay da kovaya geçince oraları tabii ki kareleyecek. Ülkemiz için de bu zordur. Toplumsal olarak böyle bir isyan diyelim, hani sıkıntılı durumlar getirebilir ama dediğim gibi yani geçici etki, ay etkisi çünkü. Bunu da söyleyeyim. Hani genel olarak gün genelinde bizim için para, çalışma yerleri, işimiz çok önemli olacaktır. Sorumluluklarımız ön plana çıkacaktır. Bütçe planlamaları, gayrimenkullerle ilgili konular ve ailemiz bugün bizim önemli dinamiklerimiz arasında olacak sevgili dostlarım. Şimdi şöyle başka size anlatmam gereken ne kaldı diye bakıyorum. Detay vereceğim. Pardon, saatlerimizi vermedim. Güzel saatlerimi veriyorum hemen size. Bugünü kurtaran saatler, sakın unutmayın. 8 ile 8:10, 9:20 arası bugünün kurtaran saati. Deneyin. Özellikle finansal konularda. Diğer saat 16:41, 17:55 aralığında yine deneyin. Keyifli bir saat olacağını söyleyebilirim. Ve 23:28, 00:15. İlişkilerde kullanabilirsiniz. Kendinizle ilgili keyifli bir şey yapmak istiyorsanız kullanın. Arkadaşlar bugün mesela Jüpiter etkili bir gündü. Harcamalar burada biraz kontrol dışına çıkmış olabilir. Mecburi, zaruri alışverişler ön plana çıkmış olabilir. Ve bugün de bunlar çıkacak. Niçin? Neden oldu? Tabii ki Jüpiter'in etkisi var. İşte Uranüs'ün etkisi var. Mecburi mesela sağlık harcamaları çıkabilir karşımıza. Ondan sonra iletişimle ilgili konularda bir mesela cihazın bozulması gibi, işte cep telefonu almak gibi durumlar gelebilir. Ve bugün aynen gün haritasında gece saatlerinde ay para alanımıza geçiyor. Finansal konulara geçiyor. Bizim için biraz daha sağlığı ilgilendiren böyle kaotik durumlar da aslında söz konusu olabilir. Ve aslında ailevi konular için bu gün bence keyifli bir gün olabilir. Şöyle keyifli olacaktır. Çünkü kuzey düğüm şu anda hem aile hem çocuklar, aynı zamanda ilişkiler alanına denk geliyor. Bence ilişkileri kurtaracak bir gün olacağını söyleyebilirim. Fakat bugünün haritasında şöyle bir etki daha var. Aynen, güney düğüm biraz arkadaşlarınızla olan, sosyal çevrenizde olan ilişkilerinizde zorlayabilir. Ve diğer yandan da nerede zorlayabilir? Buraya bunu aldığımızda evet, parada zorlayabilir. Onlara dikkat edin. Sosyal çevrenize dikkat edin. Burada bazı sıkıntılı durumlar çıkabilir. Anlaşmazlıklar, işte verdiğim borcu geri alamamak gibi falan durumlar söz konusu olacak. Şimdi dostlar, önemli bir şey daha söyleyeceğim. Her gün zaten hep bir önemli bir şey eklerim ben. Şimdi yengeç zamanındayız. Yengeç biliyorsunuz astrolojide haritanın tam dip noktasını yönetir. Dip noktası da hem bizim yaşamsal alanımızdır ama biraz karmik de yükleri fazladır. Duygusal anlamda biraz geçmişe fazla takılabiliriz. Geçmiş karma ilişkilerini güçlendirir. Bir de aileyle ilgili unutulamamış, işte zamanda bazı zafiyetler yaşanmış, yani anlaşmazlıklar olmuş durumlar oluyor ya, işte bunları gerçekten tekrar önümüze getirip bazı şeylerde sınanabiliriz. Bu konular zaman zaman da aslında ciddi sorunlar haline dönebilir. Merkür'ün Yengeç burcunda, Güneş'in Yengeç burcunda, Juno'nun, Hades'in, bakın bunlar kriz yaratan bir topluluktur. Dolayısıyla da Ay da hala nerede? Oğlak burcunda olduğuna göre bizi biraz zorlayabilir sevgili dostlarım. Evet, böyle bir gün olacak. Bu arada tekrar doğum haritası ile ilgili gündeme geleceğim. Çünkü halen devam mesajlar geliyor. Yazabilir miyim? İşte geçti mi, geç kaldı mı? Sonuç olarak bu bir resmi bir kurum ve kuruluş değil. Evet, hala isteyenler varsa tabii ki doğum haritası için aşağıdaki cep telefonu WhatsApp hattına yazabilirler. Yazabilirsiniz daha doğrusu. Doğum haritanızı hala çıkarttırabilirsiniz o bayramda yaptığımız kampanya için. Böyle bir gün olacak sevgili dostlar. Bir de burada önemli bir şey daha hatırlatayım ben. 1 Ağustos'ta bir süper ay var arkadaşlar. Süper dolunay var daha doğrusu. Bakın 1 Ağustos çok önemli bir tarih olacak.
bu süper dolunay bizim için, çünkü retro da başlamış olacak. Bakın bu ay hani o Temmuz'un 23'ünde Venüs'ün retrosu da başlamış olacak. Böyle bir retrolu bir dönem. Çok büyük sürprizler bekliyor. Gerçekten çok büyük. Öyle böyle değil. Özellikle parasal konuda, finansal konularda, ekonomiyle ilgili konularda hiç beklemediğimiz durumlarla karşılaşacağız. Özellikle toplumsal konuda ülkemizin çok, yani Türkiye'nin haritasını çok derinden etkileyen bir zaman dilimi geliyor. Şimdiden bilginiz olsun. Bu aslında ayı da önceden çekmek istiyorum. Umarım çekebilirim. Size de faydası olması adına. 23'ünde retro başlıyor. Bilginiz olsun. Lütfen önemli girişimleri, mesela ben bir sağlık sorunu yaşıyorum ve tedavim başladı. İşte bu önemli, mesela bu retroda başlamak veya başlamamak veya başka önemli konular için lütfen retrodan önce adımınızı atın, kararınızı verin sevgili dostlar. Çünkü bu önemli bir Venüs retrosu olacak. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Var olun. Çok sağ olun sevgili dostlar. Yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın.